ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Ay, unayen dayta a kapitan. Apay? No kunam met a nagtakaw. Ania? Ket wen, imbagam dayta kaniak. Ay, awan ti imbagbagak a kasta kenka, Tuyang. Adda kunak la ngaruden. Ita, sika pay ti masurot. Ket wen met, nagtakaw ni Pare Enteng, kunam kaniak. Ay, dimo man ipilit. Gumatangak man iti nalamiis a danummo, Mare. Nalamiis? Wen, bareng no lumamiis ti napudot nga ulok, Mare. Apay ngamin aya? Ipapilit ketdi ni Tuyangko. Nga ania? Imbagak kano a nagtakaw ni Pare Enteng. Ha? Isu pay ketdin ti nagapaanmi a dua. Kasta aya? Ania kano ti tinakawna aya? Ay, diak man ammo, Mare. Awan met ti ammok iti dayta. Ay, naku, Arog, bagbagaanyo man ni Badong. Ha? Apay ni Tata Badong, Nana Tuyang? Ay, masuronak, ta dina ketdin aklonen ti imbagana kaniak. Nga ania? Nagtakaw kano ni uncle mo nga Enteng. Ha? Ay, saan a pudno dayta, Nana Tuyang. Ha? Saan nga agtatakaw ni uncle ko nga Enteng. Ha? Uncle, nagapa kano da Nana Tuyang ken Tata Badong? Apay ngay kano? Imbagana kano nga agtatakawkayo. Idi kuan, saanna nga aminen. Ay, nagkaro metten dayta nga ibagbagana kaniak. Isu ngarud nga imbagak a saan a pudno a nagtakawkayo, Uncle. Dina imbaga no ania ti tinakawko? Saan met, Uncle. Ay. Ti kuna kano ni Tata Badong, nagtakawkayo. Ay, naglokon dayta a Pare Badong. Bagbagaanyo a, kuna ni Nana Tuyang. Wen man. Saan a pudno a ni Pare Badong ti nangibaga. Ako ang nagsabi, Enteng. Ikaw ka? Ay, awan tinakawko, anay. Nagtakawka ngamin iti makan ti kayatko a sawen, Enteng. Yay. Ay, narawetka a mangan. Nangruna no karne ti ipasangoda kenka. Ay sus. Naglalaokto met nga agmimix nga aghalo-halo ti saom. Ay ket, sorry na a, Enteng. Na, no kua Tagalog. Ay sus. Ay, dimo man lalaokan. Dimo la gayam, Mare Banang, ti nakangngegam. Ibagam a siak. Ha? Naglaingka ngamin a sumagsagpaw iti saritaan ti sabali. Ay, kua, kunak ngamin no diay. Ay, agsardengkan. Dimo ammo ti lawlawatem. Ha? Pudno met. Nagtakaw a kayatna a sawen, narawet. Ha? Ti rigatna, ipapilitmo ketdin a siak ti nangibaga. Mare, gumatangak man iti asukar, diay puraw. Nagsosialka metten, Mare Tuyang. Padasek man met ti puraw nga asukar. Isu met laeng nga asukar. Puraw laeng met ti kolorna. Naumaak ngaminen iti brown nga asukar. Ay, kasta aya. Isu a baliwak man met ti kolor ti asukarmi ta. Wen a, awan met problema dita. Ania dayta ikabkabilmo iti garapon? Asukar daytoy, Badong. Ania? No di pay met la naibus diay brown sugar. Ket, no maibus daydiay, daytoyton ti usarenta. Rummuarak ita. Mapanko saraken ni Pare Enteng. Na, damagem man ketdi no kaanotayo manen nga umawat iti kuarta. Ay, wen a. Sige, ta umunaak a mapan agtrabaho iti bangkag, Badong. Hey, bah! Hey, apay ngay? Nagapgad metten. Nay, addaka met gayamen, Badong. Kunak man no asukar diay inkabilmo iti garapon. Ania a garapon met a sasawem? Asin met gayam. Ay, Diyos ko. Na, ket no sika ti nangikabil dita, ibagam ketdin a siak. Ania? Sika ti nangikabil dita, saan a siak. Ay, ta talaga gayam a dimo aminen, a. Naglawag a sika! Madi ti rikriknak, a. Wiw. Nay, apay aya? Ay, liklikam man ngamin ti mangan iti adu nga innapoy. Naa. Ay, nagrautkanto met ngamin iti innapoy. Ket no nagimas a mangan iti adu nga innapoy, pigilanmo a kaw? Naa. Kuna ti doktor, liklikam ti mangan iti nasasam-it a makmakan. Adda gayam contentna nga asukar ti innapoy? Ay, adda, a. Ti nasayaat, inka agpa-check upen iti doktor. Ay, amangan no kimmaro ti diabetesko, a. Ay. Amangan no kasta nga agpayso. Nagrautkanto met ngamin a mangan iti innapoy. Na. Ken kadagiti nasasam-it a makan. Sayang ti adu a gatas nga inkabilko iti kapekko, ma. Basolmo, a? Ay, dika man agpabasol. Malaw-ananka dita, nay. Naa, sika, saan a siak. Ay, makapa-high blood ka met, Tuyang. Naa. Ayan ti brown sugar aya a sigud nga us-usarenta? Adda idiay bangkag. Pinagasukarko iti binalonko a kape. Ay, salbagka. Isu met la gayam a diak mabirukan, a. Ket adda met diay ginatangko a puraw nga asukar. Pudno, ngem saan nga isu ti inkabilmo iti garapon, no di ket asin. Saan a siak ti nangikabil iti garapon, sika! Ania ti panagkikkitam kaniak? Agkabawen! Kawan! Ania? Anay, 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 kaw! Agyamanak iti panangitulodmo kaniak, Warog. Awan aniamanna, Angkel. Ay, ngimmato nga agpayso ti sugarko. Ay, ti nasayaat, dikay unay agasukar. Ay, kapilitanen, a. Ay, wen gayam, Angkel. Maawatyo ti honorariumyo inton bigat. Ay, wen a, pati pay dagiti senior. Ay, wen gayam ania, agsukpin met dagiti senior. Wen. Ay, imbagda pay. Naa. Mabalinak ngata met nga ag-apply para senior. Ay, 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 loko ka. Apay agganatkan a lumakay? Gapu la iti dayta. Awan met ngamin makukuartak. Ay, maysa koma met a senior tapno agsukpinak man. Naa. Adda ibagak koma ken ni Mari Kuana ngem awan met. Ay, nangrikepen ta mapanen idiay barangay hall. Ania? Apay, saan nga imbaga ni Tata Badong kadakayo? Ti ania? Mapankayo ita idiay barangay hall, ta awatenyo ti sukpinyo. Ha? Kunak ketdi a no nagkuyogkayo ken ni Tata Badong a napan idiay barangay hall. Ay, saan. Nagkuna nga agkuyogkami. Kinabilnakto pay. Yay! Ay, naladawka met, Mare. Nagsublin dagiti nagiwaras iti takuar. Ania? Apay a dikay nagkuyog ken ni Pare Badong? Ay, tulongannak koma, Kapitan. Ay, ala ta awagak ti opisinada tapno maalam ti kuartam. Ay, agyamanak, Kapitan. Ay, Kapitan. Kinabilnak ni Badong. Ania? Idarumko. Ay, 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 ti ania a gapu, Mare Tuyang? Bassit laeng a banag ngem kinabilnak ketdin. Na, ay, ket mabalinyo a pagsaritaan a no bassit la a banag. Apay padakkelyo? Ay, no mabalin a maala iti nasayaat a saritaan, ay, isu ti aramidenyo. Iti damo, imbagana a siak ti nangibaga nga nagtakawka, pare. Ay, aguraykayo. Ay, ay, agulimekka pay laeng, Mare. Dayta ket ti kunak kenka, ta nalaingka a sumagpaw iti saritaan. Ay, bay-am pay laeng ni Mare Tuyang. Ala ketdi, ituloymo. Uray sabali nga tao ti nangibaga, ibagam a siak ti nangibaga. Na, ay, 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 ay. Uray isu ti nangikabil iti asin iti garapon, pare. Siak ti pabasolenna. Ay, ania? Ay, ngem, aganuska latta, uray kasta. Dimo kabkabilen ni Mare Tuyang. Ti diak maanusan, no apay a nakabilko, pare, ipapilitna a siak. Ay, saan a pudno dayta! Isu ti nangikabil! Iti kasdiay panagsarsarita ni Mari Tuyang ket adda madmadlawko. Ania kay ti madlawmo, pare? Agkabaw sa metten. Ania? Isu a sika, liklikam ti mangapa ken mangkabil kenkuana, a. Pare. Awan kas aginnanuskayo a dua. Nangruna ket lakay ken baketkayon. Wen, pare. No perfect ti birbirokam, ay, awan ti perpekto ita. Ha? Isu nga agadiaska ken ni Mari Tuyang. Nana Tuyang, mapankayo kano idiay barangay hall? Mapanyo alaen ti kuartayo a diyo innala idi. Ay, kasta aya. Ay na. Agyamanak, Kuarog. Ala, inkayon. Ta amangan no maladawkayo manen. Ay na. Agyamanak, Kuarog. Ala, itulodnak ngaruden. Sige, Nana Tuyang. Ay, agyamanak manen, Kuarog. Badong! Apay manen aya? Sika ti nangala iti iduldulinko a kuarta, ania? Amangan no nalipatam laeng ti nangidulinam, a. Aha. Kita man a imbaga. Imposible met nga awan no dimo innala. Ay, dimo ipailit, ta awan ti innalala. Iruarmo ti kuartak no sika ti nangala. Ay, nakarokan, Tuyang. Dinak man pabasolen a kunakon kay. Na. Ken dinak man pagkakabawan. Ania? Ha? Amangan no sika ti agkabawan, saan a siak. Heh, makabilka manen, nay. Sinalbagka a baketan. Sige! Sige! Padasem ta idarumka ken ni Kapitan. Sige! Ituloymo ta layatmo. Ala, sige! Kabilennak! Ay, awan ni Enteng ita ditoy. Apay kadi, Mari Tuyang? Ay, Mare, kayatko nga ituloy ti darumko ken ni Badong. Ha? Saan nga umanay laeng ti pammagbaga ken ni Badong, Mare. Ay, ania manen aya ti inaramidna kenka, Mari Tuyang? Tinakawna ti kuartak. Damdamagek kenkuana ket layat-layatanna ketdin. Ha? Ay, Mare, ania ngay dayta nabukel a nakaseksek iti inabel a kallugongmo? Ha? Ne. Ay, wen ania? Ay, kitaem man. Amangan no isu dayta ti birbirokem a kuartam. Ay, na, isu met nga agpayso, Mare! Ay, agkabaw piman ni Mari Tuyang, Mari Kuanang. Ay, ket talaga a kasta, a, Mari Banang. Mapantayo amin dita. Sa pay tunggal umay ditoy tersina, agsangsangi met latta. Ay, wen ngarud, Mare. Ay, saan a bali koma a lumakay ken bumakettayo. Basta saan koma a kasdiay. Ay, wen a. Natural laeng kadatayo ti panagkabaw. Siakto pay no maminsan ket malipatak ti ibagbagak. Ay, uray siak met, Mare. Ken uray ni Enteng. Ay, rumbeng koma a maawatan dayta ni Ka Badong. Wen ngarud, Mare. Ungtannak kadi met, Badong. Gapu ta adda met gayam diay kuartak iti uneg ti kallugongko. Saan. Gapu ta naamiriskon a rumbeng a maawatanka. Ha? Pakawanennak no kanayonka nga apaen. Ay, pakawanennak met a. Kas pammakawanko kenka. Wen, pakawanenka. Agsipud ta maawatanka. Ay na, agyamanak, Badong. Ay na, awan aniamanna. Naamirisko nga uray siak, mabalin nga addanto met pagkurangak kenka. Ket kayatko, maawatannakto met koma. Ay, agkabawak san nga agpayso, Badong. Saan a bali, ta manipud ita, dikanton ap-apaen, Tuyang. Aganusak, ta no dumtengto met kaniak ti kasta, maawatannakto met. Aginnanusta, Tuyang. Ay na, Tata Badong! Liklikanyo ngamin ti nalaka nga agpungtot. Dakayo met, Nana Tuyang, Diyo ipilit ti kayatyo. Give and take a kunada. Tapno nasayaat ti linnangenyo kas agasawa. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang. Ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Cariño ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.